Hallelujah. Kan Pathian a min thiang thar ṭhatem ko seh. Tuzan caan ah hin Johan pahra pahra kan hmuhmi cu mifir cu thah ding le rawk ding le fir ding ah a ra ti. Sihmanhsehlaw kei cu nun duhdim nan neih khawh nakhnga ding ah ka ra a ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhatem ko seh. Cu nun duhdim kan co khawh nakhnga ding caan hi zei caan dah a si hnga? Na ruat ve bel maw? Na ruat ve bel maw? Ahohmanh nih Bawipa nih caan a kan khiahpiakmi caan kan hngalh lo caah zeitik caan paoh hi cu caan cu a si kho ding a si. Cucaah cun nang le kei hi teh kan hna theih nih lam a kan hruai tuk sual maw? Kan mithmuh nih lam a kan hruai tuk sual maw? Mi zei nih dah lam a kan hruai? Chungnun thlarau nih lam hruaitu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Cucaah cun kan mit kan hna a fir lengmangmi kan caan a fir lengmangmi kan ralpa Satan a si hi hngal hna sih law kei cu kai man lo kei cu ka huam lo ti si loin ka caan neihmi te hi Bawipa cah si ko seh ti tu kha kan nunnak a hmangmi kan si khawh nakhnga tuzan ah Pathian mithiang nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak pe ko hna seh. Tuzan caan kan hrawm dingmi cu Thiang Thlarau hi mi zeidah a si? Part 3 a si lai i a bik in tuzan ah van ruah dingmi cu khuaruahhar Thiang Thlarau, khuaruahhar Thiang Thlarau, khuaruahhar Thiang Thlarau ti kha si lai. Bible ca ka van rel dingmi cu Luke a ngan pathum a hme 16 Luke a ngan pathum a hme 16 cucaah Johan nih cun an dihlak in a thawh hna i kei nih cun tiin tipil tipil kan pek hna sihmanhsehlaw keimah nakin a ngan deuh ngaingaimi a ra lio a keden hri phoihtu hmanh ah kei cu kaa tlak lo amah nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Amah nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi he ai pehtlai in lamkaltu a ngan 19 paruknak in hleiruknak hrawng kha tam deuh vak in vai ah van rel ka duh. Tam deuh vak in van chimtu zan ah van i ruahṭi ka duhmi si. Johan nih tipil petu Johan nih annih nih a rat hnawhchan cu zeidah a si ti kha atu kan relmi khan kan i fiang ko lai tiah ka zumh. Tipil petu Johan lawng si loin zeidah a si ti si ahcun zeidah a si ti si ahcun kan Bible cahlun cahlun khi kan zoh tikah Genesis in kan zoh i Malakhi tiang kan zoh tikah khin Jesuh Khrih a rat lainak ding kong a kan cawnpiak. Cucu profet hna nih an rak chim chung i profet ka in a rak lang i Israel mi hna nunnak ah a rak lang i a phunphun in langhternak kha a rak neih i cu vialte hna cu Khrih Jesuh a rat lainak ding kong le Jesuh thawng in khamh kan si lainak ding kong kha a rak kan cawnpiak. Matthai in Biathlam tiang kan zoh tik zongah cu Jesuh Khrih a rat i cu Jesuh Khrih nih amah duhnak kha kaltak in Pa duhnak kha a duhnak ngan bik ah a rak chiah i Pa nih a rak fial hnawhchan rian lim lawnglawng kha anih a rian ah a rak chiahnak nun kha kan hmuh i cu Jesuh nih a kal lai te a chimmi cu kan hnung le kan chim cang kha. Kha ka kal lai i ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicah ti si ahcun bawmtu thlarau kha ka pa sinah kan halpiak hna lai i cu thlarau cu nan sin a phak tikah cun atu ka um chung i kan cawnpiakmi hna nan fian lomi vialte le. Hi hnu ah a ra dingmi vialte ka pa duhnak kha cu thlarau nih cun an cawnpiak hna lai ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Cucu Johan nih a rak aupimi si. Johan nih a rak aupimi si. Johan nih Bible ca kan relmi ah a van chimmi kha nan hngalh ko bantukin zeidah Johan hi a biachim le a holhrel a cawlcangh an zoh tikah amah nih hechet tiah kei cu cu bantuk ka si kha bantuk ka si ti kha chim hau loin a nun ah an hmuhmi cu zeidah a si? Hi pa hi mi sawsawh a si lo. Bible cahlun ah prophet hna nih an chimmi Messiah kha si hnga maw va hal tuah u tiah mipi aw an kha rak leng. Mi aw an kha rak leng. Hihi tlawmpal tein van chim ka duh. Tuchun ni ah zumtu tampi hna hi tuchun ni ah Bawipa Pathian ka zum i thlarau ka tingco ko a timi hna hi kanmah le kanmah i chimchom lawng in mi nih an kan theihmi kan si. Tipil petu Johan hi amah kong ai chim lo. Amah kong ai chim lo. Zeitik hmanh ah amah lennak, amah ngannak, amah ṭhatnak ai chim bal lo. Sihmanhsehlaw mipi nih an rak hmuhmi cu zeidah a si? Hi pa hi Messiah an timi kha si hnga maw? Ahodah a si hnga va hal tuah an ti. An va hal lio ah dengteo tein an va hal i cu a chimmi cu zeidah a si? Kei cu, kei nih cun tipil eh tiin tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw kan hnu i a ra lai dingmi nih hin cun zeitindah thlarau in tipilnak an pek hna lai, mei in tipilnak an pek hna lai ti kha a rak chim. An fiang hlei lo zapi nih cun sihmanhsehlaw an hngalhmi cu hihi tiin thlennak tipil innak a kan petu a si ti kha amah Johan nih a rak langhter. Sihmanhsehlaw kan hnu i a rami nih cun i thlennak vial lawng kha si loin amah thlarau in ṭhawnnak, amah thlarau in thil ti khawh ṭhawnnak he tipilnak an pek hna lai ee ti kha a rak chimh hnami kha tuzaan caan ah kan relmi si. Kan Pathian a min thiang taktak ko seh. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin minung tampi cu nupi le pasal hmanh ah hin nang cu na piangthar lo van ti phun ah cun ai el i aziah nangmah nakin keimah ka si deuh hi tiah innchungkhar zong ai elmi kan si. Hawikom zong ah ai elmi ṭhiamṭhiam kan si. Rianṭuantu lila rianṭuantu veve zong kha keimah ka kalpi ning ah hmaan deuh, keimah nih ka chim ning hi a si deuh, keimah ka thlarau deuh ti hi kanmah le kanmah ai chimmi kan si. Sihmanhsehlaw Johan nih cun amah kha thiam ai coh lo i Jesuh Khrih kha sunparnak a pek. Tuchun ni caan ah hin minung tampi cu pilpit tlang kan dir zongah cu tikah cun cuticun a si le khati khan a si le cuticun ka ti le ti kan chim tawn i a donghnak ah thlarau sunparnak pek kan tlolh tawn. Jesuh Khrih sunparnak pek kan tlolh tawn i kanmah in kan donghter tawn. Cucu thlarau nih a rak duhmi a rak si lo. A rak duhmi si lo. Kei cu ka zor lai, anih a lian ngan lai ti tu kha Bawipa nih a zungzal in thluachuah a pekmi, a hnu a zulhmi, rian a ṭuanpimi nun a rak si tawn. Cute cu van langhter ta ka duh kha. Lamkaltu hleikuanak paruk eh, pakhatnak an paruknak ah Apollo kha Korin khua i a um lio ah Paul cu kha peng chung ah khan khual a tlawng i Efesa khua kha a phan a ti. Khi ka ah zultu tlawmpal kha a va hmuh hna i annih cu a thawh hna i, nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw tiah a hal hna. Annih nih Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngal lo tiah an leh. Hihi zultu tiah zumtu Jesuh Khrih kong ah biatak tein nun a rak pe vemi hna an si. Cucu Apollo cu Korin khua um lio ah Paul cu Efesa khua lei ah a va kal i khika ah zultu tlawmpal a va hmuh hna a ti tikah hin zumtu an si ve. Zumtu an si ve. Hi hna hi Paul a rak rat zongah hin mithmai panh tein a rak dongtu an si ve men lai dah tiah zumhnak a um. Zeicahtiah cun zultu an si ve nak kha Cathiang nih fiang tein a langhter caah kan siapa a ra tiah hlawptlo ngai in a rak dong vemi an si men lai. Sihmanhsehlaw an rak don ning le an i ruahchan ning kha si loin Paul nih bia a halmi hna cu hi bia hi a si. Khrih Calvary tlang cungah a thi i a tho ṭhan ti nan zum maw? A ti men hna lai dah ka ti. Kan zumh saya. Kan zumh caah hei atu zong amah caah rian kan ṭuan hi an ti le dah ka ti an bialehnak. Sihmanhsehlaw bia a van pehmi cu kha nan rak zumh lio ah khan Thiang Thlarau nan co maw tiah a chap hna. Kha nan zumh ah khan cu nan cohlan lio ah khan teh Thiang Thlarau cu nan chungah nan cohlang kun ne maw tiah a hal tik hna ahcun an bialehnak hi fianghlang ngai in an leh komi cu Thiang Thlarau zei a si le si lo kan hngal lo ee an ti. Tuchun ni caan ah hi te hi tlawmpal van langhter ta ka duhmi si. Hi te van langhter ta ka duhmi si. Kannih cu kan i theih cio i Laitlang ah kan ngakchiat lio cha school kan kai lio ah kan siapa nih crusade camping ah nan kal hrimhrim zahan zan ah crusade camping ah kalmi dir u a rak kan ti le kan rak dir kan ṭih bu tein kan rak dir le zei ruang dah nan kal cha school ah ṭha tein kal hlah u tiah kan in chimh ko hna ṭung nan kal ti le a rak kan tuk. Crusade camping kha zei ruah in dah an rak ruah hnga kan pale nih khan aw ti khi ka ruat te. An lam ve sual la ti an kan phan maw si hnga? Asilo hlim ri ti nan ri ve sual la ti an kan phan zong a rak si men hnga. Cucu kan chim duhmi a si lo. Sihmanhsehlaw a zumtu an si ve ko nain Thiang Thlarau rianṭuannak kha cu bantuk cu kha bantuk cu ka pom lo tiin pommi lawng an rak neih tikah cucu Thiang Thlarau co si loin thluak zumh i rak zumh kha a si ti fiang tein a lang. Tuchun ni caan ah hin van chim ka duh komi cu zeidah a si ti si ahcun America ah kan rak phan i zumtu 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 lawngte Khrihfa lawngte kan rak phan hna i Khrihfabu ah member kan i pe Khrihfa ah kan ṭhu kan to ve hna i kan cawl kan cak ve lio ah hin zei ruang ah dah Khrihfabu ah hin kan i dan leng luang hnga? Zei ruang ah dah kan i dan leng luang hnga? Cucu zeidah a si ti si ahcun kanmah nih kan rak i ṭhanpimi zumhning zumhnak ti ka siang lo kanmah nih kan rak i ṭhanpimi pomning zumhning kha kan rak i put le cu ning i a kal lomi paoh kha a pialmi ah zumhnak thazaang dermi ah kan rel hna ruangah a si. Kan rel hna ruangah a si. Khrihfabu ah kan i pe ve. Khrihfabu ah rian kan ṭuan ve. Mi hmai ah dawh ngai in, mi hmai ah langsar ngai in kan um ve nain kan chung nun a hmu tuk taktak thlarau cu ai lawm ma lawm lo timi cu fiang tein a lang ko. Zeicahtiah cun biakinn le kan inn kan dan tuk. Biakinn le kan rianṭuannak kan dan tuk. Biakinn le phak kan kalnak kan dan tuk. Cu nunnak vialte cu zei ruang ah dah a si ti si ahcun kanmah nih kan rak theihnak zong kanmah nih kan rak pom zong in kar kan hlannak kha kan rak i ratpi caah a si. Cucu Paul le zultu hna an van i ton tikah Paul nih nan rak zumh ah khan hika in van chim ahcun CBC biakinn i nan i pumh lengmang ah khan zeidah nan lawh? Thiang Thlarau nan tingco taktak maw ti he khin ai lo. Hi hna nih cun an timi cu Thiang Thlarau cu zei a si le si lo kan hngalh ṭung lo an ti. Cu ahcun Paul nih a van timi hna cu annih cu a thawh hna i nan zumh ah khan Thiang Thlarau na, na, nan rak hmu maw, nan rak co maw tiah a ti hna ti. Kha khan a tangah a timi cu a si kun ahcun zei, zei bantuk tipil innak dah nan rak in kun ti a nolh ṭhan hna. Tuchun ni ah tipil kan in ding kha van i tah cio hna sih. Upa deuh tipil kan in ning a tam u cu kum 18 ka ṭing cang ka ing lai timi tipil innak in a ingmi kan si. Cucu doctrine kong i kan chim ahcun phundang in a um lai i tipil in zong ah hin a zeimaw cu a thler i thlermi an um, a zeimaw cu a hnim i hnimmi an um, a phunphun in a ummi kha kha kan chim duhmi si lo. Sihmanhsehlaw tu zan caan ah ka chim duhmi cu tipil na in lio ah khan zei in in dah na in? Ka kum upa pah ve cang le ah vei ah mino upa ṭuan ka duh le nu upa hna i tel ka duh le hei ti hrawng i caan in rikhiah in tipil innak a si sual ahcun Bawipa nih theihpiakmi tipil innak a si lo khakha. Khakha van langhter ka duh. A si kun ne ahcun tipil nan rak in lio ah khan zei min in dah nan rak in an ti. A van ti ṭhanmi hna cu hika hin tiah Paul nih cun a hal hna. Annih nih Johan tipil innak in tiah an leh. Kha Johan bia kan relmi te kha kei nih cun ti ah kan hnim hna lai tipil innak tipilnak lawng in tipil tiin tipil kan pek hna lai a ti. Sihmanhsehlaw kan hnu in a ra dingmi nih cun Thiang Thlarau in tipilnak an inter hna lai an pek hna lai a timi te kha hika zawn ah Paul nih a hman ve cang. Zei tipil innak in dah nan rak in tiah a hal hna lio ah annih nih an lehmi cu Johan tipil innak in kan ing an ti. Ti tipil innak hi kannih Laimi nih cun kum in a ingmi kan rak um ka ti kha. Annih nih an rak chim ding le Johan nih a chimmi cu lungthlen tipil innak kha a si. Kei cu kai thleng. Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu ah ka tinco i a thihnak ah ka thi ve, a thawhṭhannak ah ka tho ṭhan ve ti hmelchunhnak thlennak nun hmelchunhnak ca ti tipil innak hi rak si. Cucu Johan tipil innak rak si. An rak zumh. An zumh ve, an zulh ve caah tipil zong an ing i an zulh ve taktak caah fiang tein an hngalhmi cu kannih nih tipil kan innak cu Johan nih pekmi ti ah i hnimnak tipil kha kan rak inmi a si tiah an ti. A hmaan tuk, an rak pep bak. Anmah sining te fiang tein an rak chim. Tuchun ni caan ah hin Chin miphun hi Khrihfa kan nunnak ah ti kan i hnim tikah zei lungput in dah kan rak i hnim i biblical Pathian nih a rak kan ti ke Pathian bia nih a kan cawnpiak ning in maw tipilnak kan rak in asiloah zeitindah kan rak in ti kha hika zawn ah mah le mah i hal lo awk a ṭha lomi nunnak a si. Hika na van leh ṭhanmi hna cu cun Paul nih cun a thawh hna i a ti. Johan tipil innak cu lungthlen hmelchunhnak caah a si. Asinain Johan nih khan kan hnu in a ra liomi hi zumh awk a si tiah a ti. A ti zungzal hna i cu a hnu in a rami cu Jesuh a si tiah a ti hna. Kha Paul nih Johan nih a rak chimmi ka hnu in a rami kei cu a kedenh hri phoihtu ding hmanh a kai tlak lo a timi Jesuh Khrih kha dawh a si awk a si cu ti kha a van ti hna. Paul nih an cung cucun Jesuh min kha cu cu an theih tikah annih cu Bawipa Jesuh min in tipilnak kha an ing ee ti kha. Jesuh min in tipilnak an ing ṭhan. Cucu in nolh ti khi si loin hika ah kan fiantermi cu tipil innak phun hnih ah hin Jesuh Khrih min in tipil innak nih a rak hruaipimi cu zeidah a hnu ah ai thiat chih ti si ahcun Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu Thlarau baptisma kan timi cu si. Thlarau tipil innak kan timi. Tuchun ni caan ah Pathian dawtnak ka hngalh ko kan ti nain kan van i pum deuh paoh ah kan tha tho. Thla kan cam kho ve sihmanhsehlaw kan innchungkhar thilrit nih a van kan en caan ah kan nun a con a con i thlacam zong huam ti lo Bible ca rel zong in thaw loin kan umnak nun te hna zeidah a si ti si ahcun kanmah nih kan lungthlennak hi kanmah nih kan rak i phorh caah a si. Bawipa ah kan rak chan lo. Bawipa nih kan thinlung a thlen hnu ah hin thlarau nih kan thinlung tipil innak a kan pek hnu taktak hnu ah cun zeidah a cang ti si ahcun an cungah Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau an cungah a phan e ti. Kan Pathian a min thiang rim ko seh. Tuchun tuni caan ah hin nifatin kan nunnak ah khamhnak nun kan timi khamhconak caan a nun kan timi an a cheu cu kan i dang cio lai. Kei hna cu a ni a dik diar te ka chim khawh, a nazi ṭem hrawng zong kha ka chim nain tlawmpal cu ai luai kho men. Cu hrawng cun Bawipa dawtnak hi ka rak hngal ve. Sihmanhsehlaw a zeimaw cu khoika set ah dah Bawipa dawtnak hi ka rak hngalh ti thei lem loin Bible ca relnak in thlacamnak in a rak ṭhang ciahmah i a rak ṭhang ciahmah i cuticun thlarau nih baptisma a rak pekmi zong an um ve. Pakhat pa nih tete a rak khaan i sia kei Bawipa dawtnak ka theihnak cu a ti. Ka zaw i sau ialte ka zaw i ka chungkhar pawl nih an ka cong huam tawk cawk ti lo ka zawt a sau tuk le ti. Cu ahcun lungfak ngai, lungzaw ngai, lungder ngai khin thlalang awng khi ka cuan e a ti. Ka ṭhu i thlalang awng ka cuan i fing le tlang le khuadi khuadawm hna hi tete an kal ciahmah khi ka zoh ko ti thazaang nei lo ngai cun. Ka van zoh ka van zoh le cu ahcun ka thinlung ah a chuakmi cu hlasaknak number 41. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Thlapa le arfi hna zong nih na lenhngannak khan langhter timi kha ka thinlung ah ai sa ciammam i fing le tlang kha hei zoh i a vai dawh tuk ning le khuadi tete hna kha hei zoh i ai dawh tuk ning khuaruahhar a si ti. Keimah mit in ka rak zoh tawnmi tlang kha si ti lo i keimah thinlung ka ruah tawnmi khuaruahnak kha si ti loin ka chungah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ciammam i cu ni cun Bawipa a lenhngannak hi fak tuk in ka rak theih ee. Kha cu pa cu saupi Khrihfa upa rian a ṭuanmi si. Saupi Pathian rian Khrihfa upa rian a rak ṭuanmi si. Sihmanhsehlaw cu hlan ah cu bantuk in chunglei nun i lawmhnak taktak chunglei mit in Pathian sermi thil hmuh khawhnak kha ka rak nei bal lo i ka rian ṭuannak ah a zuamnak le har thilrit phurh bantukin ka rak phurh peng e ti. Mah cu hnu i Bawipa rian ka ṭuan tikah cun a phurh i phurh si ti loin ka riantu nih ka nun kha a cawm i lawmhnak in ka khat e tiah tette rak khan cu. Kan Pathian a min thiang tharam ko seh. Cute cu ka chim duhmi si. Tuchun tuni caan ah hin nangmah theihnak, nangmah Khrihfa nun in kan rak ṭhannak nun in kan kal chung paohpaoh cu zeidah a si lai ti ahcun kanmah nih Pathian bia kha kan phurh lai. Kanmah nih Pathian hla kha kan sak lai. Kanmah nih zeitidah thil ṭha kha hechet tiah kan i zuam lai. Har ngai in kan i zuam lai. Nain kan duh a tling lai lo. Mi dawt kan i zuam lai, kan dawt hna lai, kan ṭhutpi hna lai, kan len hna lai, kan kai hna lai. Sihmanhsehlaw kanmah zawn a chuah tikah an inn ka rak lenmi hi hna chung an hong lo e ti kha chuak la. Mi kan lam la, kan cazin kha kha ti lengmang khan a chuak la. Sihmanhsehlaw chungnun lei taktak ah thlarau nih rian a ṭuan i thlarau baptisma a tak nunnak in a comi hna cu kanmah nih Pathian bia kha phurh si ti lo. Pathian bia tu nih kan nun kha cawm cang. Hallelujah! Pathian hla tu nih kan nun hi kan i hngalh lo kara rian kan ṭuan cuahmah lio zong kan nun ah Pathian hla kha ai sa tawn i Pathian nun kha ai sa tawn i mi lakah mihrut bantukin kan nih caan zong um tawn. Cucu zeitindah a si ti si ahcun Peter nih zingka arkhuang lawng a si rih zu kan ding lo hi a timi kha si. Zu kan ding lo hi a timi kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin America in kan rak phak tikah hin a ngai tak ti ahcun kan fale hi an mawh lo ka ti tawn hna nak hi a tam tuk. Kan ngakchiat lio sianginn kai i zei va tuah awk hmanh um lomi vei ah khi kuak a thli thup i rak zuk hei ti bantuk hna kan hawile nih an kan sawm i kan van ti hni kha te a nuam kan rak theih ning. American ram ah cun hi inn car ah hme a tlin viar cu hi inn pawngkam ah a tling viar. Kan fale an mawh bak lo cu. An mawh bak lo. Zeicahtiah pawngkam sining le vei khi a poi kan rak timi pawl kha dawh zing fatin i kan hmanmi bantuk bantukin an hmai ah a phah bak in ai phah cu. Kan fale an mawh lo. Sihmanhsehlaw cu lio te ahcun Bawipa nih kan mitthli kha a lak a siter lo i an nun ah rian a ṭuan ahcun an va tongthammi a ṭha lo ti i thil pakhat an rak tonghmi zong kha an nun thlennak ah hmanrua Bawipa nih a ser ko lai. Cucu Pathian rianṭuannak a si. Tuchun ni caan ah khamhnak kan timi, lawmhnak kan timi hi kanmah ah hin a um bak lo, kawl lengmang zong ah a dong kho lai lo. Diremhnak a um kho lo. Diremhnak cu thlarau baptisma kan nun ah thlarau nih rian a ṭuan i cu thlarau nih a penmi kan si lawnglawng ah Silomoi kan ṭap nain kan ni timi kha a si kho lomi lo nain a si cu. Kan ṭap nain kan ni, kan zaw nain kan dam. Hlasiamtu nih a siammi a sullam lo Pathian hla van ti awk khi a lo nain cucu Pathian rianṭuannak fian taktak hnu ahcun a rak tlingmi si. Paul nih an cungah kut a chuan i thlarau cun an cungah a tlung. Holh theih loin an holh i Pathian bia zong kha an chim. Annih cu an dihlak in 12 tluk an si. Kha zultu dirhmun in a rak um vemi hna kha 12 hrawng kha Pathian an rak zumh i Pathian ah thatho ngai an um lioah thlarau zeidah a si ti an rak hngal lo. Sihmanhsehlaw Paul nih an lu cungah kut a chuan tikah cu thlarau cu an tingco i an hman bel lomi holh te hna zong kha an rak hmannak kha hika zawn a langhter. Kha holh theih lo ai tel tikah holh theih lo pakhat lawng kha thlarau ṭhawnnak a si tiah ruah sual a fawite. A Bible cacang nih a van laknak zawn te si caah kan lalpi mu. Kha thlarau rianṭuannak kha kan chim lengmang i tutan ah tlawmpal te van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Rome ngan pariat a hme hleilin hleiruknak ah khan fiang tein a kan chimhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si ti bak khi si ko. Cucu thlarau baptisma kan timi cu si. Tuchun ni caan ah hin ka chim cang kha Pathian rian hi kanmah rian ṭuan in kan ṭuan i kan i khinh i ba ngai in kan ṭuan lio caan ah amah thlarau nih a hruaimi hna caah cun baatnak si loin lawmhnak tu a rak si. Khate kha ai dangmi si. Hawi rual thlacam lio caan ah e kai hnek la le ka va kal ko la ti a hnek in ai hnek ahcun na va kal lai i rawl thlacamnak ah thlacam an cahmi kha inn ah nai lawipi la le na thin a hang men la mi kong ceihnak na hman sual men la. Sihmanhsehlaw thlarau nih hruaimi rawl ultermi na si ahcun na umnak hmun ah khan mi biachimmi ah khan na buai la lo. Bawipa thlarau he nan i pawlkomhnak tu ah khan na nun kha ai hnim lai. Cucu thlarau rianṭuannak a rak si. Hika zawn ah Pathian nih thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhan lengmengtu hna dingah thlarau a si lo a ti. Thil lengmeng le phang lengmeng i nan rak nunnak ah khan an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo a ti. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah cu kan Pathian kha a si. Ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh. Cuti kan auhnak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tette an khaan ee. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Aho nih dah tette khaan? Kanmah nih si lo. Pathian thlarau le kan thlarau kha ai ton tikah cun cu thlarau nih cun fa sinak tette kha khaan i nun ah a lang ee. Cu tu cu a rak si. Cu tu cu a rak si. Zei ruangah dah hul kerkurpi kan um peng i meeting kan kai tikah kan zenda a nun lo ahcun ah Khrihfabu in ka chuak la Khrihfabu in kai phuak la ti ol tawnnak zei ruangah dah si? Kanmah rian ṭuan in Khrihfabu kha kan ṭuan caah si. Kanmah Khrihfabu ah kan i rel caah si. Khrihfabu cu Pathian nih a kan dirhpiakmi Khrihfabu a si. Cucu amah pennak kha a tlun khawhnak hnga dingah Bawipa nih a kan siampiakmi hman hmunhma a rak sinak kha fiang tein a lang. Cucaah cun Thlarau nih fa sinak kha Thlarau nih a kan hruaimi, Thlarau nih kan nun ah bia a chim i cu Thlarau duhning in a kalmi kan si lo chung poah ahcun kan nun hi lunghrin awk a si. Tiin a tiah crusade ah cawnpiaknak bia fiannak vial lawng in fiannak tipil innak kha cu zeitik hmanh ah sau a khan bal lo. Sau a khan bal lo. A hul ṭhan tawn, a reu ṭhan tawn. Cu ruangah cun hei Jesuh nih Samaria nu he an i ton ah khan a timi cu ti na ka pe kho hnga maw Jesuh nih a hal, a thanpiak, lungawi tein a dinter hnu a chimmi cu. A ngaingai ti ahcun keimah hi ka hngal lo cu keimah sin tu an ti na ka hal deuh hnga ti. Cu ti keimah nih kan pekmi na ka hal i kan pek dingmi cu na din ahcun na ti a hal ṭhan ti lai lo a ti. Kan Pathian a min thiang taktak ko seh. Cuci ka zawn ah van langhtermi cu Rom chungah langhtermi cu thir lengmeng, phang lengmeng, i zuam chom lengmeng i na kalnak hmun ah kir ṭhan dingin cu thlarau nih an sermi si lo hi ti kha dawh a kan timi si hi. Cu si ahcun Pathian fa Thlarau nih namneh cangmi kan si taktak ahcun kan nunhlun puarthaunak, i uahfeihnak, mah le mah i uanthlarnak nun ah kir ding kan rak si lo. Bawipa tu kha credit a pe peng ding kan rak si. Bawipa tu kha sunparnak a pe ding kan rak sinak kha a langhter. Thiang Thlarau nih hin lam a kan hmuhsak i Vei ah pakhat te van kal ta ne. Thiang Thlarau cu a kan hnemtu a si. Johan a ngan 14 a hme 16 17 ah nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Ka Pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai. Amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Vawlei nih cun a hmuh lo ca le a hngalh lo caah a cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chung i a nun caah nannih nih cun nan hngalh. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Vawlei nih cun a hngal kho lo a ti bak ko he. Vawlei nih cun a hngal kho lo a ti bak ko he. Johan chungah kan hmuh ṭhanmi cu ka pa nih dah an hnuh hna ti lo ahcun a ti hoi. Le cucaah cun hika zawn ah kan relmi hi fiang tein van ruah sitset ahcun zeidah a si ti si ahcun vawlei nih cun a hmuh lo caah a hngal, a hngal lo i a cohlang lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chungah a nun cang caah a timi kha zeidah a si? Thlarau baptisma. Thlarau i tipil innak, thlarau a cohlang cangmi hna cu nang a leng ah duh caan poah a kal i a hung lut ṭhanmi si ti lo. Indwelling spirit timi chung um thlarau kha a si cang. A sawm i sawm chommi kha si lo. Kan chungah a nung cang i cu thlarau nih cun thlacam awk kan hngalh lo lio caan zongah thlacamnak a kan cawnpiak i Pa sinah a kan nawlpiak. Cu thlarau nih cun thawngṭha kan ti lengmangmi bia hi Pathian biathup a si caah hngalh thlu khawh a si lo. Sihmanhsehlaw kan dir tik hnu zongah cu thlarau nih cun bia kan chimpi tawn. Bia kan chimpi tawn. Keimah hi Pathian dawtnak ka rak hngalh hla ka rak hngalh zan ah hin thlacam cah ding kai tim cu. Baibal siang ka dih lai i zumhtlak tein a rian ṭuantu ka si khawh nakhnga thla nan ka campiak la ka ti cu. Cucun Pathian rian ṭuantu hi thianghlim tein Pathian rian ka ṭuan khawh nakhnga ka ti la ka ti. Kai ruat thlacam cah thiam bak he kai ka rak i tim cu. Sinain an hmai ah ka van kun i thla ka van cam la ka ti ahcun keimah timhmi thiammi ka rak si ti lo. Bawipa na lian ngan tuk e na ṭha tuk e. Keimah hi tluk i a sualmi ka caah hin dawkaw Calvary tlang ah nunnak na ka pek cu ti tu kha aw ka thinlung ah ka thluak a um bel lomi kha Bawipa nih a ka chimter a thlarau. Cu tikah a thlarau le ka thlarau ai ton tikah Bawipa tu kha sunparnak a pek i ka pa ka pa tiah a rak ka auhter cu. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu Pathian rianṭuannak khamhnak tinco hnu i thlarau i fian kan timi hi kanmah a si lo Bawipa nih a chung nun kan chung nun ah a rak bia a rak chim i a rianṭuannak kha a rak sinak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn te hi ka nun ah ka lak ngai i thlarau nih hin zeidah a kan senh timi te hi tlawmpal te van lak ta ka duh. Luke Luke thawngṭha pali pakhatnak an hleilinak, Mathai pali pakhatnak an hleikhatnak, Mark pakhat hleihnihnak hleithumnak hrawng vialte a chimmi cu zeidah a si? Jesuh cu Thiang Thlarau he Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan an rak an ra kir i Thlarau nih cun ramcar chungah khan a kalpi a ti. Khika khuachia nih ni 40 le zan 40 a rak tukforh. Cu chung vialte cu rawl ei rawl a ei lo caah cu caan a dih tikah a rawl a ṭam ngaingai. Kha hite hi tlawmpal te van kal ta ka duh ṭhanmi a si. Jesuh Khrih cu tipilnak a van ing i Johan nih a rak hmuh i a kal lio khan nangmah tu nih na ka peh awk a si hnga lo maw tiah a rak nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih na tuah hnga dingmi cu tuah ko tiah nawl a rak pek. Tuah dingah Bawipa nih an fialmi na tuah hnga ding cu tuah ko a rak ti. Johan nih el lo tein tipilnak a rak pek. A vang thawh le cangka in zeidah a si? Van ai ong i a ti. Ṭhuro kha a rak zuang viahmah a liang ai fu. Cu liang ai fu bak ah cun thlarau van ai ong i van in bia a rak rami cu hihi ka dawtmi ka dawtmi ka fapa a si ti kha Pa nih namhnehnak a van tuah. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cute cu dawhawh kan chimmi si cu. Nun thlennak, tipil innak kan timi tipil kan in kan thawh tikah hin tuah phung a si ti tuahmi lawng cu kan tho i kanmah ning kha si tawn. Sihmanhsehlaw zumnak taktak in Bawipa nih a kan thlenmi nun taktak in tipil kan in ahcun kan thawh tikah hin Bawipa nih bia kan ruah. Ka fadawt a si ti kha tette a khan ah mah lila nih. Cucun Thiang Thlarau nih a kalpi i a ti. A kalpi i khuachia nih tukforh awkah vei ah khan hika hin ramcar ah khan a kalpi e a ti. Hi nih zeidah? Tuchun tu ni caan ah hin Khrihfa tampi kan i palh tawnmi cu zeidah a si? Pathian dawtnak kan van hngalh le cangka in ka nu nih a ka dawt lai i ka pa nih a ka dawt lai i pastor te nih an ka dawt lai i Khrihfabu ah mithmai ṭha ka hmu lai i a ṭha lawng te kha kan ruah colh. Kha ka Bawipa nih a rak duhmi si lo. Mupi khi zeidah Isaiah chungah a tahchunhmi khi mupi khi a tuanbia kan conh tikah zeidah a si? A fale khi zeitindah training a rak pek hna ti ahcun fa nei lai ah hin hlingso kha a tang cem ah a chiah hmasa. Cu khawh cun a hak deuhmi thing kha chiah. Cu khawh cun tlawmpal a vang nem deuhmi thil a chiah, a cungah a nemmi a chiah. Fa van neih i a fa a van keuh hnu i a fa an vang upat deuh tikah a nemmi kha zuk piak. A nem deuhmi kha van zuk piak i a hakmi ah van chiah. A hakmi a van zuh piak ṭhan i khoika dah chiah? A. a tang bik cu hling deuh pawl i a rak tuahmi ah khan a chiah ta hna ti. Culawng cu za rih maw za rih hlah ai tlik hna i a butlang ah khan a dirter hna i a thlak hna. A thlak hna i elo ti van au ding khi a fale khi a ciam zong an ci a ve an au ve ko lai. Sihmanhsehlaw amah mupi lila nih a zuan piak hna i a thlan a domh piak hna i a thlacung te a chiah ṭhan hna i bu ah a kalter ṭhan hna. Cuticun tinṭan a pek hna ti kha kan hmuhmi si. Tuchun ni caan ah in ka chim duhmi cu Jesuh Khrih ve hrimhrim zong hi ka fapa ka dawt tukmi a si ti a chim le cang khan wilderness ramcar ah a kalter cu. A kalter. Bawipa nih na a mi dawtmi hna hi har tuar hi a kan senh ve ko dakaw. Sihmanhsehlaw kan tuar tikah khan mupi nih a thla don piak ṭhan bantukin amah thlarau lila nih kan in khawh lo tiang khan a kan kalpi lo i kan tuah khawh lo ding tiang hmun ah khan a kan kalter lo i amah lila nih a kan bawmhnak kha langhter. Kan Pathian a min thiang rem ko seh. Cucaah cun zumtu nun taktak a nei cangmi hna cu kan tlu lan kho lo. Kan tlu lan kho lo. Zeicahtiah amah nih a kan thawh lila i, amah nih a kan men lila i, amah nih a kan tuam lila i, a puitlingmi dirhmun ah Bawipa nih a kan kalpi. Kanmah lei kha kan si lo, Bawipa lei lawng te kha rak si. Thlarau rianṭuannak cu cu a rak si. Jesuh Khrih kha a kal i a taktak ah Satan nih ai dawh tukmi bia hman nang cu Pathian fa na si. Thil a tuah khomi na si. Cucaah na rawl ṭam tuk hi lung kha changreu van canter law ei ko ngat. Pathian bia dawh hman ve cu. Sihmanhsehlaw cucu Jesuh nih ti le rawl lawng kha nunnak a si lo ti. Ai fianmi cu rawl ei ding ah hika hmun ah a ka kalpi lo ti kha dawh Pathian bia nih a langhter kha. Rawl ṭam ding ah dawh tukforh ding ah a kalpi kha. Cucu ai fiang. Nifatin kan nunnak ah hin hi tukforhnak phunthum nih a chimmi cu Pathian dawtnak kan hngal hnu ah hin zeidah kan in lai ti si ahcun ṭamhalnak in thil pakhat khat in bawi ah a kan thlem thluk ve lai kan ralpa Satan nih. Sihmanhsehlaw cu ṭamhalnak cu Pathian thawngin a teitu kan si kha kan philh lo hai. Pathian thawngin kan tei awk a si ti kha ka chim duhmi si lo. Pathian thawngin teitu kan si cangnak kha kan theih peng a hau. Kan Pathian a min thiangter ṭhan ko seh. Ai thawh rih i tlangpar a kalpi i sunpar lenngannak vialte kha a piah dih i khi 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 ka hmai ah kun law khi vialte kan pek lai ti. Tuchun ni ah kan nun hi American kan nun hi khi ko he khin ai lo. A phunphun dawh kan piah ko hi aw. Ramtang deuh ah kal a kan fial hi. Khrihfabu he i hlat deuh deuh ah kan fial ko hi. Pathian nih zong pum awk ṭha lomi rian hna dawh kan pek lengmang ko hi aw. A phunphun ah kan cawnter le. A hmai ah kan kun tak lo nain zeidah amah nakin lianngan deuh i kan hmuhmi kan fuhmi caan kan pekmi hi tuchun ni caan ah kan i fian awk ngaingai a si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a timi cu ziah ka pa Pathian ti dah lo cu keimah ti dah lo cu ahohmanh nan kan nan, nan bia lai lo tiah Pathian bia a um kha te. Tuchun ni ah hin na thluak nih a fian ko lai nain kum hnih ca te ah si ko seh kum thum ca te ah si ko seh ti zong a fawi te ve aw. Tuchun te cu um ko ning ti hi a fawi te aw. Tuzan te cu kal duh hlah ning ti hi a fawi te. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih keimah nakin thil dang kha caan tam deuh na pe lai lo a ka ti ti kha kan i fian a hau. Cucu Bawipa bia a si. Bawipa bia a si. Zumtu nih kan i palh tawnmi pakhat Jesuh nih a rak ton ve. Pathian minung tampi ai palhmi kan lawh tawnnak Jesuh nih a rak ton vemi cu hi a si. Pathian fa na si. Pathian fa cu khoika hmun hmanh ah Bawipa nih a zohkhenh hna i a vanmi a thlah hna i a domh hna. An i hliam khuai lai lo ti kha a si kha te tiah a van ti ve ṭhan cu. Ka kam, na kam ah thong thong an ril lai i ti khi ve covid zawtnak he rumro hna kan tahchunh le khi khi a ngai tak ahcun kei cu ka thlarau nun he dawh ka tahchunh deuh awk. Kan kam ah an sualnak ah dawh an ril tung le nang cu na ril la lo ti khi si aw thlarau bia dawh si cu khi khi Zawtnak le taksa bia rumro ah COVID na zaw la lo tiah kan i tlaih chel. Ve Malay ah siapa pakhat nih fak tuk in ai lak sual le ka Bible hi ka passport si vei ah palik nih an ka tlai bel lo kum hi chan ka um cang le ti le a thaizing kip tu ah operation lut thlen tlaih le kum hnih dengmang thong a va tla lukong ko in hung kir cu khakha Pathian bia nih a kalpi mi si lo thlarau bia lengmang dawh a chim cu tuchun ni ah na kam ah mi thongthong an ril ko lai nain nang cu an tawng lai lo a timi khi zeidah a si thlarau rianṭuannak a si na kam ah sualnak an tlu lai an i choklet lai an i lak ko lai nain nang cu thlarau a tingco cangmi na si caah na thlarau kan ven piak ko hin na him lai ti khi dawh si cu Rul sivai timi hna khi rul taktak hna khi maw kei cu ka piangthar tuk le tiah va tawng lai ci an cuk ko lai cu. Rul sivai cu sual rianṭuannak a si. Sual rianṭuannak a si. Khi hmun in kan kham lai a timi khi a kan kham cangmi dawh si cu. A kan kham cangmi kan philh sual le dawh kanmah kha thir lengmang phang lengmang kan va kir le minung nun in kan va nun tawn cu Bawipa nih keimah fa na si keimah fa na si zeihmanh nih an tawng kho lai lo a kan timi hi thlarau bia si thlarau bia si hi kan fiang tawn lo i tisa kan ruah tawn i kei cu thla ka cam tuk le ka zaw la lo ti hna cu a hmaan bak lomi dawh si cu vulei nih harsatnak an pek hna lai ṭih hlah vulei ka tei cang a timi thlarau bia si cucu kan nunnak kan hman a hau khoika kan kalnak poah sualnak nih a kan neih ve ko lai nain kan tlu taktak lai lo Aho thawngin? Amah Khrih Thlarau thawngin a si lai. Hallelujah. Cute cu tuzan caan ah ka van duhmi si. A donghnak tlangkawmnak ka van chim cang lai. Tlangkawmnak ka chim duhmi cu Efesa ngan panga hme 16 pakulnak chungah atu kan nikhua hi caan chia si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Atu kan nikhua caan chia kan chim cang khah. Khi kalnak ding dawh a tam tuk hi hiti titi i hnin i dir kho lo in um dawh a fawi tuk hi caan chia taktak a si. San ṭha tein i ralring u. I ralring u timi zeitindah kan i ralring lai? Meithal maw kan i put lai si hlah. Kan i ralrin dingmi cu amah he kan i pawlkom lai. Amah bia kha ti le rawl bantukin kan ei lai. Cu nunnak chungah cun ṭhawnnak a rak umnak kha langhtermi si. Kha hika zawn ah van peh ṭhan ka duhmi cu mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu kha tuah i zuam u. Thlarau nih a duhmi thlarau zalonnak hmun tu ah khan ṭhutto i zuam u, umkal i zuam u, kha nun khan hman i zuam u ti khi si. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Zu ri hlah u a ti. Kha, zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Nikan a van nolh ṭhanmi cu zeidah a si? Thlarau tu khan khat deuh. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Zu a ding i zu nih a seh cangmi hna, a fim tukmi zong umnak inn ah an sakmi ah um ti loin Brickford lekkam hna i ummi hna kan tam tuk cang hi. Ngaihchia taktak dawh si cu. Zu nih a seh ruangah rianṭuan i chung le hna ṭha te a zohkhenh ding rianṭuan thei ti lo i a ummi hna Laimi kan tam chin lengmang cang hi. Atu kan chan hi chan chia dawh a si cang hi. Dai pathlang in kan um awk ah a ṭha ti lo. Cucu kanmah nih thawngṭha kan va chim khawh lo zongah Khrih zumtu kan si nun hi i dawh te le ralring tein thlarau nun kha kan langhter a hau. Tette kan khan a hau ti kha a kan cawnpiakmi si. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa cu i pum law hawi nih an sakmi paoh khi va zul ve ti si lo cu. Nan lungthin taktak in Bawipa thangṭhat u. Nan sual an hmuhter lai, na dernak an hmuhter lai i a ṭhawngmi Bawipa thangṭhat khawhnak kha Thlarau nih an fianter lai. Cu ti tiang na thangṭhat tikah cun aho nih sikvuak bang kan mitthli tlak lawmhnak mitthli a luan caan zong a um. Kan Khrihfabu in a thli tein ka zoh tawn i a hlan i mitthli he Bawipa a thangṭhatmi tete thangṭhat kho loin a ummi tete hna kan um tikah a poi ka ti tuk. Pastor te maw kan derthawm aho dah kan si ti hi i check caan hi a za bak ti hi ka thinlung nih a ruat chin lengmang ka zawn ah. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm ko. Kan Pathian a min thiang thangṭhat in ko seh. Thlarau nih cun Jesuh Khrih sunparnak le Pa Pathian sunparnak ca lawnglawng khan a zungzal rian a ṭuantu si. Minung sunparnak a pe balmi a si lo. Pa Pathian sunparnak tu a pe zungzaltu a si. Kha ka van nolh rih lai. Zu ri hlah u, zu cu nanmah rawktu lawnglawng a si. Thlarau tu khan khat deuh u. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung tak in amah cu thangṭhat u. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Thlarau cu ahodah a si? Thlarau cu a kan tlanhtu a si. Thlarau cu baptisma a kan petu, Thiang Thlarau a kan hrawmhtu a si. Cu Thlarau cu amah duhnak hmun ah, amah sunparnak hmun ah a kan kalpitu a si. Thir lengmang in, phang lengmang in kan umnak, kan nun hlun ah kir ti loin amah a thianhlimnak, amah a dawtnak, amah sunpar le ngannak kha hrawmh a kan duhtu thlarau a si. Zu a ri lengmangmi kan si awk a si ti lo. Tisa nun a rimi kan si awk a si ti lo. Bawipa a thlarau tu khan a khatmi nun a kan hrawmhtu kan Pathian thlarau a zumtu kan sinak kha a takin kan nunnak a langh khawh nakhnga kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.